3 ҫула ҫитмен ачасемшӗн паракан тӳлеве тӑстарма малашне социаллӑ хӳтлӗх пайне е нумай енлӗ пулӑшу центрне ҫитмелле пулать, аса илтеретпӗр. Ку йӗрке пандемиччен те пулнӑ, анчах кӑшӑллӑ вирус алхаснине пула ӑна вӑхӑтлӑх улӑштарнӑччӗ. Ковидпа ҫыхӑннӑ чарусене пула социаллӑ пулӑшу мерисене, уйрӑмах ача пособисене, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен заявленисене илмесӗрех малалла тӑсса пынӑ. Ҫак пособисен палӑртнӑ тапхӑрӗ пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн вӗҫленнӗ пулсассӑн социаллӑ хӳтлӗх отделӗсем е нумай функциллӗ центрсем урлӑ пособисене малалла тӑрас пирки заявлени тӑратмалла.